السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد، صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para habaib, para kiyaè, para ustad, para sadhâjâ bângaseppo, para sadhâjâ tokoh masarakat sè hadir è ka'dinto tempat, wa nakhussu bidzikir, salèrana sè molja Al Habib Ja'far Shadiq Al Qadri, bân jhughân ta' loppa salèrana sè molja Kiai Haji Ahmad Malik Tarsawi, sè ampon luar biyasa aparèng èlmo-èlmo ka abdhina ajunan sadhâjâ. Bân jhughân dâ' sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para bângaseppo, para sadhâjâ ustad, sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para habaib, para sadhâjâ ustad bângaseppo sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinan. Amin. Èpalanjhâng omor dalam keadaan takwa dâ' Allah. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ gangguan. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ panyakè'. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ fitnah. Bân moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè istiqamah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Bân jhughân ta' loppa dâ' almarhum Khudori, pas ya? Khudori. Almarhum Khudori. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kobhurânna èpadhâddhi kobhurân raudhah min riyadhil jannah. Èsapora dhusana sareng Allah, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, èpadhâddhi ahli sorghâna Allah. Amin ya rabbal. Bân jhughân dâ' ajunan sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Amin. Hajat-hajhâddhâ èpaghâmpang sareng Allah. Sè malarat rajhekkèna èpalancar sareng Allah. Sè andi' panyakè' èpadhuli bârâs sareng Allah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ghellâ' abdhina ajunan sadhâjâ ampon mèreng luar biyasa mau'idhah hasanah tentang molod, tentang nè'matta abdhina ajunan sadhâjâ sebagai ommatta Rasul sallallahu alaihi. Karna napa, Pa', Bu', abdhina ajunan sadhâjâ nèka ta' perna adaftar dâ' Allah, ta' perna mènta dâ' Allah, ta' perna nyo'on dâ' Allah onto' èpadhâddhi ommatta Rasulullah. Kaulâ tanya orèng ka'dinto, bâdâ sè perna adaftar napa bhunten? Bâdâ sè perna adaftar napa bhunten? Mè' pola bâdâ orèng ka'dinto adaftar, "Ya Allah, dhâggi' kaulâ mon lahèr ka dhunnya padhâddhi ommatta Rasulullah." Bâdâ napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, bâdâ napa bhunten? Nèka rèng ka'dinto nèka khoso' napa ngoso' nèka? Pa', Pa', Pa'. Terros napa ambu? Bu', Bu'. Terros napa ambu? Ongghuwân. Pon kol 3 nèka, Bu'. Terros napa ambu? Kira-kira sampè' kol sanapa, Pa', Bu'? Sampè' kol 5. Bu', sampè' kol 5, Bu', ongghuwân. Sanggup, Bu'? Yakin, Pa'? Ma' sè ajâwâb pèra' kalèma, yakin napa bhunten? Sampè' kol 5, siap napa bhunten? Sanggup napa bhunten? Ajunan è ka'dinto sampè' kol 5, abdhina palèmana kaadâ'. Kaulâ tanya'a, kira-kira dhâddhi ommatta Rasulullah ontong napa rugi? Korang ranyèng, korang kompak, dhâddhi ommatta Rasulullah ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Kira-kira mon ontong èsokkorè napa ta' èsokkorè? Èsokkorè napa ta' èsokkorè? Alhamdulillah. Mangkana dhâddhi ommatta Rasulullah ontong, Pa', Bu'. Abdhina ajunan sadhâjâ ta' perna adaftar ka Allah, ta' perna nyo'on ka Allah, tiba-tiba kalowar ka dhunnya, lahèr ka dhunnya, dâlem kabâdâ'ân dhâddhi ommatta Rasulullah, nè'mat sèra. Mangkana nè'mat nèka jâgâ, Pa', Bu'. Abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi ommat sè ontong, sè èpèlè sareng Allah, tanpa mènta, tanpa adaftar, tanpa nyo'on ka Allah, kalowar ka dhunnya dhâddhi ommatta Rasulullah. Ghellâ' ampon ècarèta'aghi sareng beliau. Nabbhi-nabbhi sè laèn, Nabbhi Allah Musa, nabbhi nèka, Pa', Bu', terro dhâddhiyâ ommatta Rasulullah. Nabbhi-nabbhi sè laèn iri. Ghellâ' ademo ka Allah, "Ya Allah, ma' bisa, ya Allah. Nèka orèng nèka sè la terakhir kalowarra, èpadhâddhi ommatta Rasulullah, bahkan maso' ka sorghâ pertama." Ommat-ommat nèka bânnya' sè ademo ka Allah. Bânnya' sè atanya ka Allah, Pa', Bu'. Ommat Nabbhi Allah Adam sampè' ghellâ' ommat-ommat sè laèn atanya, "Ma' bisa, ya Allah, jhâ' nèka ommat terakhir, saharossa maso' sorghâ palèng," èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Biyasana mon kalowar terakhir, berarti maso' ka sorghâ terakhir, tapè bhunten. Abdhina ajunan sadhâjâ kalowar ka dhunnya terakhir, justru paghi' maso' ka dâlem sorghâ sè pertama. Mangkana, Pa', Bu', sokkorè nè'mat sè rajâ. Mangkana bârâmma carana ghellâ' nyokkorè nè'mat? Ghellâ' ampon èdhâbuwâghi sareng beliau, salah sèttong ommat, tandhâ ommat sè bhâkal maso' ka dâlem sorghâ adalah ommat sè atoro' dâ' Rasul sallallahu alaihi. Pa', Bu', abdhina ajunan sadhâjâ sebagai manossa andi' akal, èngghi ta' èngghi? Andi' akal napa ta' andi'? Andi' napa ta' andi'? Korang ranyèng, korang kompak, andi' napa ta' andi'? Kaulâ tanya, Pa', Bu', mon bâdâ orèng sè semma' ka Rasulullah, ontong napa bhunten? Ontong napa bhunten? Jangankan manossa, Pa', Bu'. Jangankan manossa, jangankan abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu', kèbân bân sadhâjâ makhluk sè ècipta'aghi sareng Allah sadhâjâ terro semma'a dâ' Rasulullah. È dâlem kitab Diba, Maulid Diba, Ècarèta'aghi napa, "Qadamahu qabbalahumal ba'iru, fa azala mastaqahu minal mihani wan nawaib. Amana bihid dhab, wa sallamat alaihil asyjar, wa khatabathul ahjar, wa hanna ilaihil jid'u haninan hazinin nadhib." Ècarèta'aghi, Pa', Bu', napa carèta ghellâ' è dhâlem Maulid Diba ècarèta'aghi Rasul sallallahu alaihi wasallam sè terro semma'a ka Rasulullah bânnè pèra' manossa. Qadamahu qabbalahumal ba'ir. Sèttong sa'at, Pa', Bu', bâdâ onta. Kaulâ tanya'a, onta andi' akal napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, onta andi' akal napa bhunten? Bhunten, Pa', Bu', tapè napa sèttong sa'at onta pernah nyèyom ghellâ' padâna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Onta ghellâ' nyabis ka Rasulullah. Onta ghellâ' masemma' dâ' Rasulullah. Ta' cokop pèra' semma' èsèyom ghellâ' padâna Rasulullah. Anapa sabâb, Pa', Bu', ma' èsèyom sareng onta ghellâ'? Karna onta onèng nèka makhluk sè palèng molja. Nèka nabbhi sè palèng molja, nèka cipta'anna Allah sè palèng molja, bân orèng pasèra'a bhâi sè semma' ka Rasulullah, ka orèng sè palèng molja, bhâkal ontong dhunnya. Ta' cokop ghellâ' onta, wa amana bihid dhab. Bahkan, Pa', Bu', dhab nèka è Arab para' padâ'â bân bârâkai, Pa', Bu'. Onèng ka bârâkai? Bârâkai nèka è Arab bâdâ, tapè laèn, Pa', Bu'. Nèka è padang pasir bâdâ ghellâ' dhab. Dhab nèka iman ka Rasulullah, bârâmma ma' iman ka Rasulullah? Sèttong sa'at, Pa', Bu', bâdâ rèng kafir. Bâdâ orèng Yahudi sè ta' iman ka Rasulullah. Pas apangghi bân Rasulullah, atanya ka Rasulullah, "Apa bettol bâ'na rèya Muhammad? Bâ'na rèya Rasul? Bâ'na rèya Nabbhi sè terakhir?" Maka napa ca'èpon Rasulullah, "Iyâ, teppa' engko' Muhammad, engko' Nabbhi sè terakhir." "Arapa?" ca'èpon Rasulullah atanya ghellâ' ka orèng Yahudi ghellâ' èjâwâb, Pa', Bu'. "Napa ca'èpon ghellâ' engko' ta' partajâ mon bâ'na rèya Nabbhi sè terakhir?" Engko' ta' partajâ. Apa buktèna mon bâ'na rèya nabbhi sè terakhir? Rèng Yahudi ghellâ' teppa' ngèbâ dhab ghellâ', Pa', Bu'. Angghep pon bârâkai. Maka napa ca'èpon Rasulullah tanya'aghi ka dhab, tanya'aghi sè tegghu' bâ'na rowa. Maka ghellâ' nèka sala sèttong daripada ghellâ' mu'jizatta Rasulullah. Bisa ghellâ', bisa acaca sareng ghellâ', sareng kèbân, Pa', Bu'. Mon Nabi Allah Sulaiman bhâi bisa acaca sareng kèbân, napa polè Rasulullah bisa ghellâ' acaca sareng kèbân, Pa', Bu'. Maka napa ca'èpon dhab ghellâ'? Langsung ajâwâb, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah." Ca'èpon dhab ghellâ', ca'èpon bârâkai ghellâ' ajâwâb, Pa', Bu'. Engko' asaksè, engko' ghellâ' asaksè bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ghellâ' sè èkapangèran bân sèngko', bân bâ'na adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka napa, Pa', Bu'? Orèng Yahudi ghellâ', Pa', Bu', sè partama ta' iman ka Rasulullah, karna ngèdhing langsung ghellâ' dhâri dhab, dhâri bârâkai sè iman ka Rasulullah, saketika langsung jhughân iman ka Rasulullah. Ta' cokop ghânèka, Pa', Bu'. Wa sallamat alaihil asyjar. Bahkan ka'-bhungka'an, Pa', Bu', setiap Rasulullah lèbât è sèttong kennengngan, kabbhi ngatorè salam dâ' Rasulullah. "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Ta' cokop ghellâ', Pa', Bu', wa khatabat alaihil ahjar. Bahkan bâto, Pa', Bu', onèng ka bâto, Pa'? Pa', onèng ka bâto, Pa'? Bâto ghâli napa bhunten? Ghâli napa bhunten? Bâto andi' akal napa bhunten? Ta' andi', Pa'. Bâto nèka ta' andi' akal, bahkan ghâli, Pa', Bu'. Tapè napa di sa'at lèbât sèttong kennengngan Rasulullah, tiba-tiba bâdâ sowara, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Saèngghâna napa Rasulullah atolè? "È dimma, sapa sè nyapa sèngko'?" Dhâri dimma ghellâ' sowara diperhatikan sareng Rasulullah? Bâto, ternyata kalowar dâri bâto ghellâ', Pa', Bu', nyapa dâ' Rasulullah. Bâto sè ta' andi' akal, bâto ghellâ' sè kerras, terro semma'a dâ' Rasul sallallahu alaihi. Napa polè abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu'? Ta' cokop ghellâ' pèra' ahjar, napa ghellâ' bahkan bâdâ sèttong ka'-bhungka'an, bâdâ sèttong bhungkana korma, Pa', Bu', nangès, molar, nangès ghellâ' agingging, Pa', Bu', ibarat ghellâ' na'-kana' bâji sè èdina'aghi sareng rèng seppona. Nangès ta' èberri'i susu na'-kana' bârâmma, nangès agingging, Pa', Bu'. Sampè'-sampè', Pa', Bu', para sahabat ngèdhing, sapa sè nangès? Èsarè sareng sahabat. Èsarè, èsarè, ternyata kalowar dâri sèttong bhungka ghellâ'. Bhungkana korma, Pa', Bu', sè biyasa sareng Rasulullah ètegghu' bhungka nèka di sa'at khotbah, Pa', Bu'. Rasul sallallahu alaihi wasallam sèttong sa'at èberri'i hadiah sareng sahabat, èghâbâyyaghi mimbar anyar sè lebbi bhâghus. Saèngghâna napa Rasulullah ngallè ka mimbar sè anyar, loppa ghellâ' bhungkana korma sè biyasa ètegghu' sareng Rasulullah ta' ètegghu' polè, Pa', Bu'. Sè biyasana Rasulullah mon akhotbah negghu' dâ' bhungkana korma nèka, akhèrra Rasulullah ngallè ka mimbar sè anyar jhâu dâri mimbar, dâri korma ghellâ', Pa', Bu'. Akhèrra napa korma ghellâ' nangès. Korma ghellâ' agingging nangès. Sampè' para sahabat bingong dâri ka'emma ghellâ' sowara. Maka napa Rasul sallallahu alaihi wasallam di sa'at ngabâs para sahabat ghellâ' bingong. Para sahabat ghellâ' lè-tolèyan nyarè sowara, maka Rasulullah aberri' onèng tao sowara rowa dâri ka'-bhungka'an korma rèya. Dâri pappana korma rèya, dâri korma rèya sè nangès. Maka sahabat atanya, "Napa, ya Rasulullah, ma' nangès, ya Rasulullah?" Napa ca'èpon Rasulullah? "Iyâ, karna korma rèya apèsa bân sèngko', sè biyasana ètegghu' bân sèngko' satèya jhâu, korma rèya nangès." Saèngghâna napa, Pa', Bu'? Mon abdhina ajunan sadhâjâ pas jhâu ka Rasulullah, mon abdhina ajunan sadhâjâ ta' terro semma'a ka Rasulullah, berarti abdhina ajunan sadhâjâ lebbi sara dâri kèbân, Pa', Bu'. Abdhina ajunan sadhâjâ lebbi jhubâ' dâri kèbân. Abdhina ajunan sadhâjâ lebbi hina dâri kèbân, dâri bâto, dâri onta, dâri bârâkai ghellâ'. Na'udzubillahi min Mangkana ghellâ' dengan bâdâna molod pas semma' dâ' Rasulullah. Dengan bâdâna acara molod cara sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ bisa jân semma' dâ' ajunanèpon Rasul sallallahu alaihi. Coba kaulâ tanya sakalèyan ghi' orèng sè semma' dâ' Rasulullah ontong napa rugi? Korang ranyèng, korang kompak, ontong napa rugi? Pa', Pa', Pa'. Masih ta' patè mana nèka? Nèka lapar napa bârâmma nèka? Lastarè adhâ'âr. Lastarè. Pa', lastarè, Pa'. Berarti mon lastarè adhâ'âr berarti ngantok nèka. Èparèngè ngantok termasuk nè'mat napa ta' nè'mat? Èparèngè ngantok nè'mat napa bhunten? La tanya sakalèyan ghi' kira-kira terros napa ambu? Ongghuwân. Yakin? Ongghuwân. Terros napa ambu? Nèka acara dâri kol sanapa ghellâ', Pa'? Dâri kol 12. Dâri kol 12. Nèka pon sampè' 3:30, Pa'. Terros napa ambu? Napa terrosaghi taon dâteng? Èpatotoghi samangkèn. Ongghuwân. Bu'. Bu'. Terros napa ambu? Abdhina ta' lanjhâng lèbâr nambâ'â sakonè' saos. Amin ya rabbal. Kaulâ atanya'a ka orèng ka'dinto terro semma'a ka Rasulullah napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, terro napa bhunten? Sè palèng ranyèng, moghâ-moghâ semma' dâ' Rasulullah. Amin. Terro napa bhunten? Terro napa bhunten? Amin ya rabbal. È dâlem sèttong riwayat, Pa', Bu'. È dâlem sèttong riwayat hadis sè èsebbhut sareng Al-Imam Hafidh As-Sakhawi è dâlem kètab Al-Qaulul Badi', Beliau nyebbhut sèttong riwayat hadis. Napa riwayat hadis ghellâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, Pak, Bu? Napa ca'èpon Rasulullah? Beliau adhâbu, "Tsalatsatun tahta dhillir Rahman, yauma la dhilla illa dhilluh." Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, bâdâ tello' golongan, sè paghi' tello' golongan nèka è yaumil qiyamah, golongan nèka bhâkal ollè pajung dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'emma è yaumil qiyamah sobung pajung kecuali pajungnga yaumil qiyamah nèka marèngès, Pak, Bu. È yaumil qiyamah nèka marèngès, Pak, Bu. Anapa sabâb ma' marèngès? Sadhâjâ para nabbhi tako' yaumil qiyamah, Pak, Bu. Panas, pelka', bingong. Sadhâjâ ommat, bahkan para nabbhi bingong è yaumil qiyamah. Bân orèng sè ontong adalah orèng sè ollè pajung dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè ontong sè èpasalamet sareng Allah. Orèng sè ontong sè paghi' semma' dâ' Rasulullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir semma' dâ' Rasulullah. Amin. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir paghi' yaumil qiyamah ollè pajung dhâri Allah. Amin. Amin, ya Rabbal. Golongan sè partama, Pak, Bu. Dhâbuna Rasulullah, Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, golongan sè partama sè paghi' bhâkal ollè pajung dhâri Allah è yaumil qiyamah, "Man farraja min kurbi ummati." Sapa orèng sè bisa nolong kasompekkanna tang ommat, nolong orèng sè dâlem kabâdâ'ân sompek, nolong orèng dhâri ommaddhâ Rasulullah sè dâlem kabâdâ'ân sossa. Nèka golongan sè partama, Pak, Bu, paghi' bhâkal ollè pajung dhâri Allah. Orèng sè bisa mabhunga orèng laèn, orèng sè bisa nolong ommaddhâ Rasulullah, orèng sè bisa mabhunga atèna ommaddhâ Rasulullah, paghi' yaumil qiyamah bhâkal ètolong sareng Allah, bhâkal dhâddhi manossa sè sala. Amin, ya Rabbal. Mangkana, Pak, Bu, mompong bulân Molod, nyarè jhâlân sopajâ bisa mabhunga atèna Rasul. Dengan ponapa carana pabhunga ommaddhâ Rasulullah? Nèka sadhâjâ ommaddhâ Rasulullah. Abdhina ajunan sadhâjâ ommaddhâ Rasulullah. Salèng mabhunga sè laèn. Andi' tatangghâ pasenneng, andi' ana' pasenneng, andi' kalowarga pasenneng. Dengan masenneng ommaddhâ Rasulullah, Rasulullah bhâkal senneng. Mon Rasulullah senneng, paghi' bhâkal ètolong sareng Allah. Alhamdulillah. Kaulâ atanya, Pak, Bu, mon ètolong sareng Allah, paghi' senneng napa ta' senneng? Terro napa ta' terro? Kèra-kèra mon Allah sè nolong, salamet napa ta' salamet? Salamet napa ta' salamet? Alhamdulillah. Mangkana ghellâ', Pak, Bu, mon terro paghi' salameddhâ golongan sè partama, pabânnya' ghellâ' masenneng ommaddhâ Rasulullah. Mangkana è dâlem sèttong riwayat, è dâlem sèttong kisah, è dâlem kitab Fawaidul Mukhtarah ècarèta'aghi, Pak, Bu. Dhimèn è jhâmanna Rasulullah, Pak, Bu, bâdâ sèttong orèng nyabis ka Rasulullah. Orèng nèka nyabis ka Rasulullah pas adhâbu ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina nèka bânnya' dhusa, ya Rasulullah. Mè' pola bâdâ jhâlân ka abdhina sopajâ èsapora dhusa sareng Allah." Maka napa ca'èpon Rasulullah, atanya Rasulullah, "Dhusa apa sè èkalako bân bâ'na? Dhusa apa?" Maka napa orèng ghellâ' ajâwâb, "Abdhina todus, ya Rasulullah. Bânnya' dhusa abdhina, ya Rasulullah." Di saat ajâwâb ghellâ' todus, Rasulullah duka, "Bâ'na todus ka sèngko', tapè bâ'na ta' todus ka Allah." Saèngghâna napa orèng ghellâ' kasta, orèng ghellâ' todus ka Rasulullah, akhèrra kalowar dâri dâlemma Rasulullah, Pak, Bu. Akhèrra napa di saat kalowar orèng ghellâ', toron Malaèkat Jibril, madâpa' ghellâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, Allah yuqri'ukas salam. Ya Rasulullah, Allah madâpa' salam ka ajunan." Pas atanya, "Anapa orèng ghellâ' ma' ta' èpaambu sareng ajunan? Ma' ètorot kalowar?" Maka napa ca'èpon Rasulullah? Iyâ. Apa bâdâ jhâlân onto' orèng ghellâ' èsapora dhusana bân Allah? Maka napa ca'èpon Malaèkat Jibril? Allah madâpa' ka abdhina, bâdâ sèttong kalakowan sè èkalako bân orèng ghellâ' sè bisa nyapora dhusana. Rasulullah atanya, "Apa? Kalakowan apa sè èkalako orèng ghellâ'?" Napa ca'èpon Malaèkat Jibril acarèta, Allah acarèta ka abdhina, sabâb sè bisa nyapora dhusana orèng ghellâ', sèttong sa'at orèng nèka lèbât è sèttong pasar, ya Rasulullah. Di sa'at lèbât è sèttong pasar, nangalè'è bâdâ hadiah, bâdâ sèttong in-mainan. In-mainan ghellâ' èbelli sareng orèng nèka, ya Rasulullah. "Onto' apa in-mainan ghellâ', ya Jibril?" Èjâwâb sareng Jibril, "Niyat èbâghiyâ ka ana' ghellâ', ka pottrana sè bâdâ è dâlem roma, ya Rasulullah." Maka èbelli ka, apa, in-mainan ghellâ' palèman. Dâpa' ka roma bâdâ ana', èberri'i ana' ghellâ'. Akhèrra ana' ghellâ' senneng, ana' ghellâ' bhunga, ana' ghellâ' pèrak. Maka napa ca'èpon Allah apessen ka abdhina, ya Rasulullah? Berkat mapèrak ana' ghellâ' dhâddhi sabâb sala sèttong jhâlân èsapora dhusana sareng Allah. Artèna napa, Pa', Bu'? Rèng seppo masenneng ana' sabâb èsapora dhusana sareng Allah. Lalu bârâmma mon ghellâ' mapèrak tatangghâna, mabhunga ghellâ' nolong orèng sè sompek, ètolong orèng sè sossa, maka pastè, Pa', Bu', jhâlân sè bhâkal masalamet abdhina ajunan sadhâjâ paghi' yaumil qiyamah. Coba kaulâ tanya, orèng nolong orèng, ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Sè partama, Pa', Bu', sè nomer duwâ'. Golongan sè nomer duwâ', dhâbuna Rasulullah, "Man aktsaros shalah alayya." Golongan sè nomer duwâ', orèng sè palèng bânnya' ashalawat ka sèngko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng sè palèng bânnya' ashalawat dâ' Rasulullah, nèka orèng paghi' bhâkal ontong. Orèng sè bânnya' ashalawat dâ' Rasulullah, paghi' è akhèrat bhâkal ètolong sareng Allah. Mangkana sala sèttong nè'mat abdhina ajunan sadhâjâ bisa hadir è ka'dinto tempat, Pa', Bu', bisa ashalawat dâ' Rasulullah. Èngghi ta' èngghi? Mon è roma sibuk, sibuk bân kalakowanna, sibuk bân dhunnyana, sibuk bân ana'na, sibuk bân obângnga, sibuk ghellâ' bân sarombân pon ghellâ', Pa', Bu'. Sibuk bân HP-na, sibuk bân TV-na, loppa ashalawat ka Rasulullah. Tapè di sa'at ghellâ' hadir majlis molod, hadir pangajiân, èsebbhut asmana Rasulullah, dhâng-kadhâng abâ' sambi katondhu lèsan ta' sangajâ ashalawat dâ' Rasulullah. Èngghi ta' èngghi? Berrâ' katondhu, tapè ta' sangajâ lèsan ashalawat dâ' Rasulullah. Ghânèka tamaso' ontong paghi' è akhèrat. Mangkana mon bâdâ majlis molod ontong, Pa', Bu'. Bâdâ onjhângan molod ontong. Anapa sabâb ghellâ' abdhina ajunan sadhâjâ hadir, meskipun ta' sangajâ, dhâng-kadhâng ta' sadar, sambi kèya manjheng ngantok, "Ya Nabi, salam alaika," ta' sadar dhâng-kadhâng, Pa', Bu'. Lèsan ashalawat ka Rasulullah. Ashalawat sanapa kalè, èsebbhut asmana Rasulullah sanapa kalè. Akhèrra ghellâ' jhân bânnya' shalawatta orèng ghellâ' è dhunnya, paghi' bhâkal sala. Kèra-kèra jelas napa bhunten? Jelas napa bhunten? Jelas napa bhunten? Orèng sè ashalawat dâ' Rasulullah ontong napa rugi? Korang ranyèng, korang kompak, orèng sè ashalawat dâ' Rasulullah ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Kaulâ tanya, Pa', Bu', kèra-kèra sampè' ka'anto jelas napa bhunten? Jelas napa bhunten? Kaulâ tanya sè partama ghellâ' napa, Pa', Bu'? Masya Allah, ghi' bhuru duwâ'ân pon èlang nèka. Ghi' bhuru duwâ'ân pon, sè partama nolong ommaddhâ Rasulullah, mabhunga ommaddhâ Rasulullah, mabhunga ommaddhâ Rasulullah. Napa sè partama, Pa'? Paranyèng, Pa'. Mabhunga ommaddhâ. Sè nomer duwâ' napa, Bu'? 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 Mabânnya' sholah, mabânnya' sholah, mabânnya' sholah. Ampon, nah, jhâ' terrossaghi, pon duwâ'ân cokop, dhâggi' èlang sadhâjâ dhâggi', Bu'. Sè partama napa ghellâ'? Mabhunga ommaddhâ Rasulullah. Sè nomer duwâ' napa, Bu'? As-shalah. Sè terakhir, Pa', Bu', "Man ahya sunnati." Sapa orèng sè maodi' tang sunnah? Sunnah Rasulullah bânnya', Pa'. Sunnah Rasulullah bânnya', tapè Rasulullah ta' makon abdhina ajunan sadhâjâ onto' alaksana'aghi sadhâjâ, bhunten. Sèttong kalako, maka termasuk abdhina ajunan sadhâjâ sè nèro sunnahnya Rasulullah. Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala makon ghellâ', orèng mon terro èkalèburina bân Allah, mon terro èkasennengnga sareng Allah, maka ghellâ' dhâbuna Allah ka Rasulullah, "Fattabi'uni," nèro Rasulullah. Nèro Rasulullah nèka bânnè pèra' rèng alèm sè bisa nèro, Pa', Bu'. Meskipun rèng awam, meskipun rèng tanè, meskipun rèng biyasa, Pa', Bu', bisa nèro Rasulullah. Bisa, Pa', Bu'. Napa sala sèttong sunnahnya Rasulullah? Rasulullah nèka ro'om, Pa', Bu'. Rasulullah jamil, yuhibbul jamal. Rasulullah nèka jamil, Rasulullah nèka ghântheng, Rasulullah nèka ro'om, bân Rasulullah lèbur ka om-ro'om, Pa', Bu'. Kaulâ atanya'a, abdhina ajunan sadhâjâ nèro Rasulullah bisa ro'om napa bhunten? Bisa napa bhunten? Bisa, Pa', Bu'. Meskipun bân arè bâdâ è sabâ, meskipun bân arè ghellâ' kalakowanna berrâ', bisa nèro Rasulullah. Mangkana ghellâ' sunnah Rasulullah, bânnè pèra' rèng alèm sè bisa nèro. Bânnè pèra' ulama, bânnè pèra' kiyaè, bânnè pèra' habib, meskipun rèng awam bisa nèro sunnahnya Rasulullah. Bilâ? Di saat asoladdhâ paro'om, mellè ghellâ' mènnya', mellè parfum, di saat asoladdhâ paro'om, hadira ka majlis paro'om, nèro sunnahnya Rasulullah. Ghâmpang napa bhunten? Ghâmpang napa bhunten? Mon mellè roko' kowat, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Mellè roko' dhâng-kadhâng saarè para' 100, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Parfum 10.000, 15.000 pon ollè, Pa', Bu'. Èangghuy bân arè, bânnè bân arè ngobângè. Ta' cokop ghellâ' nèro Rasulullah. Ta' cokop nèro Rasulullah, paghi' bhâkal èpasalamet sareng Rasulullah. Mangkana sunnah Rasulullah, Pa', Bu', ghâmpang. Ta' sadhâjâ harus èlaksana'aghi, sè bisa kalakonè. Napa polè misalla, oh, akalambhi potè, misalla Rasulullah senneng ka potè. Oh, akalambhi biru, misalla. Karna Rasulullah senneng ka biru, kalako niyat nèro Rasulullah, sopajâ paghi' ètolong sareng Allah. Bisa napa ta' bisa? Bisa napa ta' bisa? Oh, bisa, ghâmpang. Sala sèttong sunnah Rasulullah sè ghâmpang, misalla napa? Dila asarèna ngadhep ka kanan, mèrèng ka kanan. Bisa napa bhunten? Bisa napa bhunten? Bisa, Pa', Bu'. Meskipun rèng awam bisa. Nèro ghellâ' engko' satèya nèrowa Rasulullah. Engko' satèya mompong bâdâ è bulân Molod, ngalakonana sunnah Rasulullah, dila asarèna mèrèng ka kanan, apa, ghellâ' mèrèng ka kanan, bisa, ghâmpang. Maka dengan alakonè sunnah Rasulullah, paghi' è akhèrat bhâkal sala. Coba kaulâ atanya, sè partama ghellâ' napa? Nolong ommaddhâ. Mapèrak ommaddhâ. Sè nomer duwâ', pabânnya' sholah. Sè nomer tello' napa, Pa', Bu'? Nèro sunnahnya Rasulullah. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èpasalameddhâ dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali hajhâddhâ èpaghâmpang sareng Allah. Sè malarat rajhekkèna èpaghâmpang sareng Allah. Sè bânnya' otangnga èpaghâmpang majâr sareng Allah. Potra-potrèna èpadhâddhi potra-potrè salihin salihat. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ ommat sè paraddhu dâ' Rasulullah. Moghâ-moghâ paghi' ngaollè syafa'at. Moghâ-moghâ bisa apangghi sareng Rasulullah è dhunnya qablal akhirah. Amin ya rabbal. Ala hadhihin niyah wa kama nawa aslafuna shalih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana warhamna warda anna wa taqabbal minna wa adkhilnal jannah wa najjina minan nar. Allahumma aslih lana sya'nana kullah. Allahumma aslih lana sya'nana kullah. Allahumma aslih lana sya'nana kullah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wardina warda anna ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana warhamna warda anna wa taqabbal minna wa adkhilnal jannah wa najjina minan nar. Ya arhamar rahimin, irhamna. Allahumma arhamna bi rahmatin min indika tughnina biha amman siwak, waj'alna mimman tawalaitahu wa walak, wa ashghilna bima tuballighuna bihi ghayata ridak. Innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè.